Kaua aega tagasi oli ühes sügavas metsas küla, kus elasid pisikesed olevused. Nad hüüdsid ennast smurfideks. Nemad olid head. Siis oli veel kurivõlur Gargamel. Tema oli halb. Oh, ma vihkan smurfe! Ma saan su kätte! Saan teid kõiki kätte, kui see jääks ka minu viimaseks teoks! Ma saan su kätte! Ma leian teie küla üles! Te veel kahetsete! Mets on ikka samal kohal ja kui te veel kuuletate, siis võite kuulda Gargameli märatsemist. Ja kui te olete head, võite vilksemisi näha ka smurfe. Korjan papa Smurfile juuri. Korjan papa Smurfile juuri. Jõsver! Alati on mingi kivi ees. See olen ju mina. Aga mu kirka pole katki. Loelakas kivi. Korjan papa Smurfile juuri. Heerum! Täpselt nagu see kivi näitas. See kivi näeb asju enne nende juhtumist. Ood, kuni ma sellest papa Smurfile räägin. Ta on kindlasti väga õnnelik. Kivi? Jaa! Ma muud kui kaevasin ja... Kovaga, tänab on olnud mu kõige Smurfin päev. Vihma lekkis läbi katuse ja paljud mu parimatest juurikatest said rikutud. Ja ma lootsin, et sa tood mulle rohkem värskemaid juuri kui need. Vabandust, papa Smurf, aga see kivi on... Mitte praegu, Kovakäpp. Mul on palju tegemist. No olgu siis, papa Smurf. Unekott, unekott, vaata mu kivi. Mis kivi? See ennustab tulevikku. Tulevikku, Kovakäpp, sa näed und. Nagu minagi enne, kui sa mind üles ajasid. Iluhedi, kas sa tahaksid midagi väga smurfilikku näha? Ma juba näen midagi väga smurfilikku. Tänan väga. Kuule, Poriseja, kas tahad mu kivi näha? See smurfid tulevikku. Ma vihkan tulevikku. Jesver, see teeb seda jälle. See on ju söödik. Ta viskab kõik oma lemmikmaiustused minema. Kuulge! Teate mida? Ma ennustan, et söödik viskab kõik oma maiustused minema. Või et söödik viskab oma maiustused minema. Kõvaga, ära mind naerma. Jäik! Nüüd aitab. Uskumatu. Söödik, kas sa oled oma smurfi kaotanud? Ei, ma eksisin ja panin nendesse suhkru asemel soola. Nüüd on need rikutud. Näete, just nagu mu kivi ütles. Las ma vaatan ka! Mina ka! Ma ei näe midagi. Mina ka mitte. Tunnista üles, et see oli lihtsalt oletus. Ei olnud. See... Oodake! Ma näen Smurfina maja. See vajus maa sisse. See on jama! Smurfina maja on täiesti smurfiline! Mina ju tean, ma just kaevasin tale keldri. Kaevasid või? Aga sa pidid ju toestuse ära ootama. Toestuse? Tänan väga, Jõnn. Absus smurfselt vapustav. Mida sa veel selle kivi sees näed? Mis siin smurfi? Asi on minu kivis. See smurfib tulevikku. Olen nendest kuulnud küll. Ja meelde tuli. Ainult see, kes mõne välja kaevab, näeb tulevikku. Mina! Mina! See on küllalt süütu asi, Kovakäpp. Aga ärge unustage, et teie tulevik on teie endi kätes, mitte kivi sees. Jah, papa Smurf! Ära siis liiga hoogusetu, Kovakäpp. Mina küll mitte. Meie küll mitte, papa Smurf. Milline minu tulevik on? Ennusta kõigepealt minu tulevikku. Pidage nüüd.
Papa Smurf ütles, et ei maksa hoogu sattuda. Tule, kobakäpp, ma saadan sind turvaliselt koju. Just nagu Papa Smurf tahaks. Kobakäpp, küsi ruttu kivi käest, milline mu tulevik on. Viimse kui üksik asjani. Aga Tarku, see ei vasta küsimustele. Ei vasta või? Miks sa mu siis siia tirisid? Mul on palju tegemist. Tere, kobakäpp. Ma ehitasin su kivile sellise kandekohvri. Mis mu tulevikku puutub? Kobakäpp, ma smurfisin need spetsiaalselt sinu jaoks. Ja mind huvitab mu tulevik. Kobakäpp, vanas emu, ma küpsetasin su lemmiku smurfikatordi. Sine mu lemmik peegel. Ja mu kõige pehmem padi. Üks smurf, palun. Kobakäpa ametliku agendi ja esindajana. On mul mõned reeglid. Esiteks, kõikide küsimustega pöörduda esmalt tarkuri poole. Teiseks, kõik kingitused antakse üle tarkuri kaudu. Ja söödik. Mulle meeldiks, kui mu smurfikatordis rohkem kaneeli oleks. Kolmandaks. Nad just rikkusid kolmandat reeglit. Milline minu tulevik on? Õnnust minu menne. Ei, minu oma! Minu! Smurfid, pange see kivi ära. On vaja puid lõhkuda, põlde, hooldada ja muid töid teha. Jah, papa Smurf. Järge enne tagasi tulge, kui kõik smurfitud on. Siin peaks rohkem ka neeli olema. Gargamel! Gargamel! Appi, aidake! Just. Karju täiesti sinisest kõrrist. Smurfid, peame ruut midagi ette võtma. Aga mida? Küsime kobakäpalt. Õige mõte. Õige mõte. Mida su kivi ütleb kobakäp? Jesver. Ma näen, et Smurfina on jälle külas tagasi elus ja terve. Milline kergendus? Ära muretse, Smurfina, kõik saab korda. Kohtumiseni külas. Smurfid, ärge jätke mind! Palun aidake! Kui marineeritud kurkist on üldse paremat asja olema, siis on see marineeritud smurf. Ära sa mitte mõtlegi! Lase mind lahti! Aga palun! Olen mina alles supi sees. Oot! Äkki ikkagi on siin üks pääsetee? Smurfina pääseb minema! Tule tagasi! Sa igaveni siin Smurfini ru! Kogunege siia mu Smurfid! Mul on tähtis teadane! Aga kus Smurfina on? Ah, Gargamel püüdis ta kinni. Mida? Jah, aga tuleb ajal see tagasi. Kobakäpa kivi ütles nii. Täpselt nii see ütles. Kas te kõik olete smurfiks läinud? Me peame ära päästma. Tulge minuga ruttu kaasa ja me... Papa Smurf! Näed, Papa Smurf, ta on tagasi täpselt nii, nagu kivi ennustas. Tänu teile küll mitte. See asja on liiga kaugele läinud. Kobakäp, anna kivi mulle. Jah, Papa Smurf. Nüüd mu tead anda juurde ja see pole hea uudis. Minu arvestuste kohaselt tuleb meid varsti suur torm. Ma pean kaugetele liitudele kirjustama ja haruldast õie tolmu koguma enne, kui vihmasad valgab. Tarkule ka vajab, teie parandage mu lõkkiv katus ära. Jah, papa Smurf! Ja ülejäänud aidake mullanäppul kohe saak ära koristada või torm hävitab selle. Hakkame nüüd smurfima. Just nii, papa Smurf! Tarkur, mida sina selle ajal teed, kui ma katust parandan? Eks ikka raskemat tööd. Ma hoian terved redelid täitsa ise smurfselt püsti. Oled sina alles tõeline sõber. Kuule, mu kivi on seal. Terekest kivike. Tarkur, mu kivi ütleb, et oodata on head ilma.
Head ilma. See tähendab, et vihma ei hakka sadama. Ja kui vihma ei saja, võib oodata nii katus kui ka saak. Ütleme teistele ka ja korraldame hoopis pikniku. Ma ju ütlesin, et tuleb ilus ilm, Smurfina. Kobakäpa kivi ei valeta. Ilm. Kuidas sa seda siis nimetaksid? Tihe udu. Mu kook. Ei, no väga ilus ilm tõesti. Aga vihm jääb kohe järele. Kivi ütles nii, ütle neile kobakäpp. Ma saan märjaks. Pealegi peaksime papa Smurfi katuse ära parandama. Mingi Smurf esev koletis! Appi! Kus Smurfid on hädas? Oh ei! Vihma või siis egunes ilmselt minu kemikaalidega! Ainus, mis need päästu võib on, on see värsk õietolm! Ja seal läheb mu kivi! Oi! Smurf, hoidku! Hoidke tugevasti kinni! Üles poole! Näete ju, ilus ilm! Täpselt nagu me kobakäpaga ennustasime. Ma ju ütlesin teile, et pole vaja muretseda, aga teie muidugi ei võtnud kuulda. Nagu üks targem Smurf kunagi ütles. Papa Smurf! Rahu! Olgu see meil kõigile õppetunniks. Tuleviku pärast peab muretsema küll. Aga meie peame elama praeguses hetkes. Ma keerasin vist oma kiviga suure jama kokku, papa Smurf. Aga nüüd on see igaveseks läinud. Ja hea ongi. Papa Smurf, mina ei usaldanud seda lollakat kivi juba algusest peale. Ja ma ütlesin kobakäpale ka, aga tema muidugi. Seda oleksin ka ilma kivita ennustada võinud.